chana nangmaba jotono ogni bagai choba khlai samung khlai chalayo chung borong muni su hanjangai rok haikino tini long tribally dolai tripura bai khobjak kaisa sini mangplio birka malaino kharuk jangnai kothma khoroksa bukhukjuk subarani mungoi bwsajukno tlangai bolongo muya phanya thangtini hageba hatio phalna bagai muya phanya thangtani makitung thakitung rututhani chibuk sugir horjangma bai kokti salo balaino sakhamya kalaima bai borok doktor tlangmani yagulo hamliya hakiba oja bai naimani yagulo bo hamliya aba hakino tini saltamni salo tini srang salo bini langma arika hakiba ni langma choka bukukjuk ogni chobani bagai chana nangma bagai bwsa khortamno puisina bagai bo salbrumbrumno hati otlange hake mukitung thakitung phalitai chai tongjamani long tribally dolai tripura bai khobjak SK parai bai tuiduljak doising parani bukukjuk subarani deborma tini hake chibuk sugjagai bini langma arina nangkha tabuk chini channel ni bisingtui hakeba chini o mangfle ni bisingtui nukhung chukjaya bini sai bini khuktui lukurokni chubachu kisamisa damano hni sanjamani balanya nukhung gurui tei musabano o khagnang mayagnang oti prasarok norok maya tongkhe norok chubajadi norok chubalai di hine chung sini o screen ni kokdung number ro rika phadi chung mangfle rok pati murok kisa nainelena Ini tini ni tam kelai. Indre. Tangi ciga. Cibuk sujaga. Bofur sujaga mana? Mulai bani dos era kan semua. Gang kau tu kam kai tu. Gang no bau ni. Incerai. Ancerai. Malik tu sudah kai tu. Gai tam tu mana dok kau sih tu. Gai cibuk kang kai. Muka buka sak. Kelapa. Kalau kesak, kalau kaya kita macam tu, kuk kita keslak. Kau pun dontia. Dia orang nukung kasih lama lepas tu bisirok ngah. Kakak ni, potis habis hobi. 20-30 besar kana. Kau punya kalau norok haste hapang hake besar ni, bekak teh kono nogro, ama herok man kiri kuda. Kono susubidah kiri dah. Cengtu kena kan ini parani lukurong ni kuk teh dokumen serok, musaban kiri hina, ama besar jorte kubui. Dokumen sukre hakin tabuni ni hik kenjana hake ni bihik to kreka o hayng no yakar langka angin tabu lukurong ni tamo bu hayrok coba cung mana mucung ini bumong ini cerai khor busaka tabo o thimani re bo kami bo dolasing para ini cerai rok pori datang ho iya pori ya masa pun pori ada hakin parang mereka kau besar utar mereka ni cerai. Kada kai kah masa sen? Kini kai kah? Awal masa pan puri jaga. Norok tini je cuma rihin mani o je orang kaisa khoroksa cibuk jaga cuy mana abo besar jorti kubui. Oh, bo to kerja borok, goi borok ja bini nogru lagi. Bo muya parica jauh, robbaro muya tangan sini cibuk jaga. Boni jini hin thika nogo jini phaya agro to kichu bisi jokhom yata ekon hor kichu bare sange phoike no hospital tlangkha mono hospital tlangai mono hospital ni referee ka yang kulai ni kai kulai thangkai no thikata Bos dinong mana abo bos zaman lah. Proben dino. Hingga tini tu pray besar budbar no hamka. Yang orang saltam tamu kelai ponon kono doktor hai ke ba ozar wedan nari ka. Doktor nari paye thikani thakangkai ba arti thikan logo ya naiba bini besak normal tongko kethang hai abani ozai naile ka ozai ti thikamiya ozai tu bui chesta khaini ka ozai ku prai 3-4 ghonta chesta khaini ja gorkini ozai sawo tini hosa toy negadi borok to motamri tongko tabo phadu phaina je khaimani khaibe ka yo jodi bini hamtai tongkhaba thangnai ai khongaikai jayakai sauri din sakai tak phulai nalai tong Hingga o je sukjakna cibuk sukjakna itu mangkati tak thai le bini bumung kita mo. ta sin samo renti din samo Sal tahu dah. ko din bung kai suwarani Hingga doctor thangmani doctor thawo cibukni bitik kari hi thawo ekhane aro thana kono ব্যবস্থা করিন কেবা borok to thui jata bo hospital no ma bithi kering saja kacing. Mono telangka mono to refer ka fulai hospital ta
hingke jeta bo thine haike ba nongno jeta mang thei berajak abo bo kamio haike bo thayo amo Dolasingpara SK Para Panchayat bo district khobja abo Dolai district tolai district na hingke norok o bo thimani bo thine sikang bo chibuk sujamani hine norok bahike confirm saima ka bo chibuk sujak na Sigama nengke ba boni jenu nukha o sibunu nukha bin loge busajo butongo eke o sibuk sujama sumani jaga abo bo bini yakongo dak dongo ai rubum sepega kosom koro thaye o je phalichan o jeta bo thine mangri tongnele bole tamrok khlaisa jong mane ya phali jawo moi phali ya tana thangkani sugago bo hati bo khlai sai tong bo mono bazar phalo mono bazar tam tam mukiting phal bro bo muya tani phalo o musogo bolong de maman muke tinta kibiri basai hinai bini saile ta dotong tong saraile khorok buse trai ko jon sum nang trai ma ai tinjon trai tong bro tinjon sarnya ni o thinele ni tam klai ani to anu bo da yo mama nu tongo nomai besok salbo ang bai prai 1.5 kilometer tumeta dekin ta chorna ni ni bomo mono jon dupini